Empezado. Ahora, muy buenos días. Bienvenidos a un unboxing más para mi canal. Hoy haremos el unboxing de las gafas de Pikachu. Anda Pokémon ahí, Pikachu. Las gafas de Pikachu. Y después el subfusil de Fortnite. El fusil de asalto de Fortnite. Ya veis. Qué bonito es. Empezaremos por el fusil. Preparado, listo ya. Lo abrimos por aquí. Uf. Voy a comprar un coso de eso, pero lo rompemos. Bueno. A ver cómo lo abres. Uriel, estoy grabando. A ver cómo lo abres. Mi hermano va a venir, lo siento. Uriel, ¿no me puedes dejar en paz? Tu mascarilla. Yo estoy haciendo comida. Chicos, aquí. Uriel. Uriel. Déjame en paz, por favor. Qué pesado es este. Esto cuesta. Vamos. Vamos. Falta lo otro. Toma ya. Chicos, tenemos la pistola. Mi hermano tiene otra pistola. Y yo. Tengo esta. El mío hace poco. Para, Uriel. No me pegues. ¿Dónde te vio? La espada y déjame. Yo voy a jugar esta. Aquí tengo tres. Aquí tenemos siguiente cosa. Las gafas de Pikachu. Aquí está. Las gafas kawaii de Pikachu. Las abrimos por aquí. Esto hay que usar una tijera. Las tijeras se usan para todo, o sea, para todo. Ya está. Es que veis con las tijeras. Uy, chicos, ya lo estamos sacando, ¿Cuánto tiempo hace que sacaron esta máscara? ¿Todo se cortó o qué? Vale. Chicos, se están sacando. ¡Ah! Ana Pokémon ahí. Scooby-Doo. Ana Pokémon. Ostras. Me quedan muy bien. Voy a sacar la capucha y me las voy a poner ahora. Joder. Madre ¿Quién mía. hay aquí? ¿No hay nadie? Vale. Voy a visitar. Me queda muy grande. F. Hombre, el chat, si no me pongo la capucha, me cabe con la capucha. O sea, solamente con la capucha. Esa es muy guay. Hola. Hola. Para. ¡Ah! ¡Muere! ¿Quiero bien? No. ¿Intentando? ¡Ah! ¡Ah! Quiero. ¡Ah! No sé.
matar, ¿vale? Toma, tienes que fingir que mueres, Uriel. Finge como si murieras. Finge como si murieras. Au, au, diau. Ah, Pero así con dolor. Ah, eso no. Estoy pues no disparando. juego contigo. Entonces para dispararme, ¿vale? Es que si me pongo las gafas se ve todo oscuro, o sea, mira. Tú, ¿qué haces disparándome? Bueno, chicos, hasta aquí el unboxing de hoy. Dadle like, comentario y todo lo que queráis. Y hasta el próximo vídeo. Hoy a las 7 habrá stream de Bakugan Battle Planet. ¡Ah!